Radio Kohima, mapang 5:05 nung Ao sentong tenzüker. Tanü osang angashitsü osang azünger amela wabang, osang tenüka tamasa tongti osangtem agütsür. Küm 5 nung India nunger defence oset tangaleni yokba, tiben agi tali inogo ta Prime Minister Narendra Modi ashir. MSMEs-i temelenshi yangluba sülena non-tax benefit küm 3 atema agitsü sorkari melar, aser Congress President Tasen Mallikarjun Kharge shim ogo. Osang tapensa agütsür. Defence sector nung nungloktsüba mapa yanglushia inyakba aser amentetba den India tasenba tajakleni odar ta Prime Minister Narendra Modi-i yashi Gandhinagar, Gujarat nung Defence Expo 2022 semloktsüba mapang shia liasü. Küm 8 tajak dang India ya defence nüngdakba oset tangalen nungi bener aruba linük ka liasü, saka tangbo India nung yanglutetba tashi sayua defence sector nung takoker ka kümdaki ta Modi-i ashi. Taoba küm 5 nung India defence indang tanga linüki oset yokba tiben agi tali ina tukogo aser item osettem linük 75 tema nem agütsür ta Modi-i sa ashi. Defence Expo 2022 ya lanurtem tashi aser mangdang lir, koba lanurtem dak inyaktettsü tashi aliba ajanga renemba lir ta ashi. Aser iba expo ya mezüngbuba agia India nung yanglutetba oset tsüset sayua India nunger company-temi shilem agidaki ta Prime Minister-i sa shisem. Plant aser machinery nung investment asüba temelenshi aliyonga MSME enterprise-i non-tax benefit maneni agitettsü ta asüba sangdong ka sorkari yashi metetdaktsü. Temelenshi aliba anogo nungi küm 3 atema iba benefit agitsü, telemtetba Micro, Small and Medium Enterprises Stakeholders aser Atmanirbhar Bharat Abhiyan-i jembishinü akaba sülen lemtetba ashi. Senior Congress leader Mallikarjun Kharge party nung tekolak asütsü shim tetuko. Pai taoba Union Minister Shashi Tharoor madak takok anguba yashi New Delhi nung result metetdaktsüdang shia liasü. Party Central Election Authority Chairman Madhusudan Mistry-i sangdong nung ashiba agi, Kharge-i vote 7,897 angu aser Shashi Tharoor-i 1,022 angu. Kharge-a Tharoor aser Sonia Gandhi na dang party workers ajak tenüng nung pelaba lemsatep. Parnoki democracy aser temzüng anema inyaker telok den raratsü, ano Congress tashi aitsü atema shinga tilaba mesüra tuluba ta tebendang mali külemi inyaktsü ta Kharge-i ashi. Kasa mapang Tharoor-ia tan election ya nisungba indangji masü saka party indang liasü ta shia Kharge nem tenüngsang agütsü. Prime Minister Narendra Modi-ia Congress President tasenba Mallikarjun Kharge nem tenüngsang agüja tejang atangba mapang ka asütsü moaja tweet ajanga lemsatep. Kharge-ia küm 24 nung mezüngbuba Congress President shiba Nehru Gandhir kibong nungi masü nisung ka lir. Pai October 26 nü Congress President mapa agizüktsü sangdong ajanga ashi. Tawa Ukraine nung tensa kanga mejungi aliba yong, Kyiv nung India Embassy-i India nunger Ukraine-i marui alitsü tetuyuba agütsüogo aser Indian students tema tekera tiba nung Ukraine toktsür aotsü metetdaktsüogo. Deputy Commissioner Chümoukedima Abhinav Shibam-i election atema Head of Department ajak renemshia atatsü tanü District Planning and Development Board senden nung jembidang ayongzük. Chümoukedima ya election district ka ama lir, aji asünung HODs tem kanga junga renemshia atatsü DC-i asüngdang. Senden nung District TB Officer-i National TB Elimination Program, NTEP, Chümoukedima, Dimapur aser Niuland district dak rangloker inyakba metetdaktsü aser 2025 küm tashi nungbo India nung TB tashidak samadaktsütsü nükjidong akaba ama TB agi shirangertem treatment aser TB tendangba tajungtiba nung inyaktsü NTEP mangdang lir ta lai ashi. Ano Dimapur, Chümoukedima aser Niuland nunger nung NTEP amentetba osang den Nikshi Poshan Yojana ajanga TB agi shiranger nem senotsü teyari agütsüba lai metetdaktsü. Ibai All India Radio Kohima nungi tanü osang agütsür. Nenoki kasa osang News on AIR app aser YouTube channel AIR News Kohima nunga angatsü akok. India-i linük 16 atema tetidang bilema timla nung lia arudagi ta United Nations Secretary General Antonio Guterres-i yashi India-UN Partnership Strengthening South-South Cooperation, IIT Bombay nung jembidang ashi. India-i tawa 16 nung jajaba ya lokti chiyongtsü kümzükba scheme, tzü temerük inokja, merük mechuba mapa sentongtem nung takok aliba tensema lir ta Guterres-i ashi. Ano tzü mopung melenshiba COVID-19 wara aser tang Russia aser Ukraine tsüngda rara aliba indang soki ya bilemba Guterres-i lemsatepba liasü. Sorkari National Tourism Policy 2022 tasen ka bener arua, linük nung tourism ajungkettsü ta yashi New Delhi nung National Conference on Tourist Policy Scheme akaba mapang Tourism Minister G Kishan Reddy-i ashi. Iba policy tasenbaji aruya aliba budget session magidang tenüktsü ta pai ashi. 2047 tashi nungbo tourism sector-i tongtibang shilem agia India ya 16 aliba linük ka kümdaktsütsü ta Reddy-i sa shisem. Kasa sentong nung Lok Sabha Speaker Om Birla-i ya jembidang, tourism aser tzü mopung kümzüka ayuba ajanga alima nung tourism nükla tajungtiba ka India ya kümtettsü ta ashi. India ya alirongsen senmang ajak nung temoatsü aliba lima ka lir ta pai sa shia liasü. Iba conference nung bentanger aser domestic tourism kümzüka 16 asoshi Tourist Policy Scheme liru metema amentettsü nükjidong nung akaba lir. Chief Minister's Health Insurance Scheme atema Beneficiary Enrollment Drive, yashi nungi CMHIS Registration Center, Deputy Commissioner's Office Mokokchung nung tenükba, Deputy Commissioner Mokokchung Shashank Pratap Singh-i metetdaktsü. Iba drive October 31 nü tembangtsü. General category kübok, sorkar employees tensema, shirnoki enroll süner, Indigenous Inhabitants Certificate mesüra Permanent Residential Certificate, District Administration ajanga 2016 ser agütsüba nüngdaktsü aser iba den mobile number aser ration card alirtem ration card number nüngdaktsü ta DC sa metetdak. Nagaland State atema jang metric tons 43,111 piriadang rizünga lir ta Food Corporation of India, FCI Nagaland Region-i yashi sangdong ka ajanga ashi. FCI Regional Officer Dimapur-i ashiba agi, 2022 küm jang mesüra alu alizükba mali, ajuta state nüburtem nüngdak piritsü Central Sorkari National Food Security Act, Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana aser tanga scheme balala ajanga October ita 2022 atema jang metric tons 27,000 agütsüba pai metetdaktsü. University Grants Commission, UGC-i, kaket rijutem dang undergraduate aser both postgraduate level stream ajak nung cyber security course syllabus amentettsü tetuyuba agütsüogo. UGC-i tamalen undergraduate aser postgraduate level nung Cyber Jagrukta Diwas sentong nung cyber security course tenüktsü liasü. Iba syllabus nükjidong ya digital amshiba nüburtem atema health, cyber security posture aser ecosystem khuret bena shilem agitsü atema lir ta sangdong nung ashi. Osang tema tongti osangtem külepshir. Küm pungu nung India nunger defence oset tangaleni yokba tiben agi tali inogo ta Prime Minister Narendra Modi ashir. MSMEs-i temelenshi yangluba sülena non-tax benefit küm 3 atema agitsü sorkari melar aser Congress President tasen Mallikarjun Kharge shirem ogo. Tanü nung osang yangi atemer, tang sentila ateloki atenba ken angashitsü.